Paradzieckiej wieży zadzwoniono. Z paradnej sali idą do kaplicy duchowni, szlachta, wielcy urzędnicy. Nabożnych modłów kapituła słucha i śpiewa hymny do świętego ducha. I litanię do najświętszej matki starszy brat zaczął, a za starszym bratem najświętsza panno przyśpiewują dziadki. Zlituj się, zlituj nad tatem. Wtem z lasu, z oddali, tysiączne świecą kagańce. Zjeżdżają się goście weselni, muzyka, hałas, tańce. Twardowski siadł w końcu stoła, podparł się w boki jak basza. Huraj dusza, huraj woła, śmieszy, tumani i przestrasza. Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek. Przed nim bierze baranek, a nad nim lata motylek. Na baranka bez ustanku woła, hej ty, ryzie kudła, wara od źródła. Ten drzwi kościoła trzasły, wiatr powiał, świece zgasły. Wchodzi osoba w bieli, to jest sam chód, ta sama zbroja. Wchodzi, patrzy ukosem i podziemnym woła głosem. Hej, kozaku, ty chamie, czemu nie ma przy bramie ni psa, ni pachołka? Zakończył starzec i dokoła słucha, czy Niemcy dalej pozwolą mu śpiewać. Ale na sali była cichość głucha, jak zwykle mistrzów na nowo rozgrzewać. Zaczął więc piosenkę, ale innej treści, bo głos na spadki wolniejszy raz uprzymiewał i z rymów przeszedł do zwykłej powieści. Jak raz ma wolny Tadeuszek, no łapał we flaszeczkę muszek, a nie chce tych mozić głodem, bo nawrzucał chleba z miodem. Grybki to spostrzegły, do bułeczki się zbiegły, a jedna z ich śmielszej natury, kiedy mogła udać człowieka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół cicho czeka. Wreszcie nie może, idzie do gabła i prosi w pokorze. Potem go pijem, potem pałką ćwiczy. Osioł nie tylko się z miejsca się nie ruszy, jeszcze się broni. Zwierz alpuchary, almazo z galsku rycerzy. Hiszpan pod miastem zatknął sztandary, jutro do szturmu uderzy. Zwołuje posłów i woła. Kobieto, puch umarł. Ty jesteś tam zdrowy. Więc trzeba ci cenić ten tylko się dowie, kto zbadał puszcz litewskich przepastnych krainy do samego jądra, do głębi gęstwiny, gdzie na darniowym siedzeniu coś bieleje się w cieniu, to się działa z młodzieńcem niewiasta. Brody ich długie, kręcone wąsiska, wzrok dziki, suknia plugawa, noże za pasem, miecz u boku błyska, a w ręku trzymał na taśmie przypięty swój róg bawoli, długi, centkowany, kręty jak wąż boa. Uporocz do ust go przycisnął, wzdął policzki jak banie, w oczach krwią zabłysnął i zagrał. Żył sobie dziad i baba. Bardzo starzy obojona, kaszląca i słaba, on skurczony we dwoje. Mieli chatkę maleńką, taką starą jak oni. Jedno miała okienko i jeden wchód był do niej. A synek jedynak był trzeci. Wesoły, rumiany, jak syn zamożnych mieci. Raz ojciec z wieczora wrócił się ze dwora, tak rzeczy ze smutkiem do żony. Hej ty, na dzikim koniu, gdzie pędzisz kozacze? Czyli gonisz zająca, co po polu skacze? Czy instrument niestrojny? Czy się muzyk myli? Nie, to Zosia podbiega i na białej podaje mi dłoni drążki, które mistrz zwykle bez struny dzwoni. Drugą rączką po siwej brodzie starca głaszcze i dygając. Głupi niedźwiedziu, gdybyś w mateczniku siedział, nigdy byś o tobie wojski nie dowiedział. Ale nie, to wozy jadą drogą, a wóz znajomy naprzedzie. Skoczyły dziadki, krzyczą nad mogą. Tato! Już w gruzach leżą Maurów posady. Naród je dźwiga żelaza, broni już jeszcze twierdzę Grenady. Ale w Grenadzie wojewoda zaspany padł w beczkę wkopaną, gdzie wody zbierano. Topi się, pławki na dół spuszcza, bo topiel wody głęboka, a młodzian pijany, wzrok tącząc błąkany, w te nagle odzywa się słowa.
a ja mam żonę. A u mojej żony jest synek, taki maleńki. Prócz tego syna trzy córy, trzech synów, tęgi jak sam Litwinów, na dziedziniec przyzywa i rzecze. I wy mnie pytacie, z pijanym hałasem, co znaczy, żem krwawym obwiązał się pasem, że usta me płoną jak gdyby koralem i wy mnie pytacie, ha, dobrze, serbowie, niech tylko wino zaszumi w mej głowie, nie słucha, zgraja, ryknęły spiże, rą się okopy, mur wali i ja biegłem wołając zdyszany, biegłem tuż za niedźwiedziem, a pan wojski woła, młodości podaj mi skrzydła. Ale kozak nie celił, nie celując wystrzelił i ugodził w sam łeb wojewody. Taka jest ma opowieść o Aedony losach i o Aniu harmonii w niebiosach, a czuły słuchacz uchem swym dośpiewa. Pan Mikołaj, prezent dla pana Jana.